Telefone. Hari ibintu nariko ndaraba ngaha, hari ibintu bigezweho, ivyo nariko ndaraba. Bigezweho gusumba kuraba umugore wawe? Ah. Urabe ukuntu usigaye nsa neza. Ushobora kubona ko dusigaye ubuzima Imana yaduhigiye, ubuzima tubaye mu buzima bwiza. Chérie, ndabibona, ariko no kuraba isi yigeze navyo nyene ni vyiza. Je mba shaka ko tu enjoyinga ubuzima turimo. Be uzi ko je nagiye kwibarabara nambaye ya bati wangurira? He, s'il vous plaît, abandi baguri barandazi, nanje n'amafi menshi menshi, nca ndatambuka ati ndi umugore w'umugabo yifise. Zurabemeza. Ni ukuri, ndagukunda cane, uri Naje umugabo ndagukunda. w'intwari, urazi kurondera, nta kintu na kimwe wigera unyuma mu buzima bwanje. Mvuze iki wamaze, mvuze rimwe wumvise kabiri. Be ndakwishimira cane kandi Urazi. nzoguma ndagukunda. Urazi, nuko utahura ubuzima turimwo, yuko bwarondewe kandi tukaburonka. Cane rwose. Hanyuma ivyo navyo nibisanzwe, ejo naho uzoronka ibindi bisumba ivyo. Ndavyizeye, kuko ukuntu ndakwizeye, ukuntu nzi kuri umugabo ufise inguvu ukora. Ha, même n'indege j'espère ko tuzoyigura. Cane gose, cane gose, hariho nivyo ndiko ndategura mu minsi iza. Twari Dubai. Ni nka surprise. Wow. I Dubai, aho muri Norvege. Seigneur. Kuronka umugore mwiza nkawe ku isi nzima, urabona ku isi nzima uri uwa mbere. Nanje ku isi nzima nije mugore mfise umugabo mwiza, umugabo w'iboga, umugabo ica mbere ni ukuzi kurondera, kuko burya umugabo bavuga kenshi umugabo ko ari amafaranga. Urumva? Rero ibi byose bigize umugabo urabifise. Kwe? Cyane. Aho uriko uraraba mbona ni beau gars kwe. Be nturu ahubwo jewe burya abakobwa mama kuraba je ejo tuzorwana. Oya, ntuze kurwana, ntuze kurwana. Simba ushaka ko abantu bose benda kuraba two turagenda bisa bisa. Ah my God, je vraiment tuzova. Simba shaka abakobwa bose bagwamagara harako kamwe, kuko nabonye ntaco ndakubwira. Oya, urazi yuko nk'ivyo nkora benshi hari aho bashobora kugira kundondera bivanye n'ibintu bashobora kuntuma mu Bugande canke ahandi hantu. Bakwitumisha utudiri tudafasha. Oya, nkunda wewe. Sana. Esther, vyemere, nkunda wewe mu buzima, kuko ndavye n'umwana ufite mu nda, nkenera ku mu minsi iri imbere kumwugururiza account azovuka asanga ihari, kiretse ijya yiwawe mperuka kuguruza, niyo umwana agiye kuyuguruza. Ni jewe mbayeho. Avuka ari umuhungu, avuka ari umukobwa, mugandaza abagore mukunda abahungu. Cyane, ndashaka ko Imana yompezagiza akana k'agahungu, hahandi uzoshaka kunkubita aca yitana imbere niba. Oya, mu buzima nta kurwana bibaho, kandi mu rukundo ushizemwo inguvu urugo ruba rupfuye. Niko bimeze from hama ndagushimiye cyane ko ico ciyumviro cuguruza konti y'umwana. Be ni abantu bake cyane biyumvira kugira ico kintu. Burya urazi ko iyo umwana aje ubuzima donc hari igihe buhinduka, ugasanga umwana araje arabuze pampers, arabuze ukuntu akuze aja kw'ishure ryo muri maternelle. Donc iyo wamuteguriye hakiri kare nta kwicuza kuba kurimo. Oya, je Ubona kure. mfise ubwenge nk'ubw'abazungu. Hama be wifuza ko nugutegurira utuki muri kano kanya? Oh, ngomba icayi c'amata. Omelette? Ya, Utibagiye. Ndakukunda. Utibagiye umuhwi. Okay, kanje ko birondera. Sawa. Sawa be, I love you. I love you too. Ah, umugore wanje Imana yamumpaye yarakoze vraiment. Ufite neza kubitegura neza. What happened? Shiri? Ikibazo nyabaki. Je naje kwitegura nuko natevye passport. Kuko ndahize ngo muje gutora ishakoshi muri chambre. Esther. Sorry. Oui, babe. Nta kosa ufise, ahubwo nije mfise ikosa. Sheri, nta kosa ndagushimira, sivyo? Ahubwo nije natevye. Wapi? Gusa ndabona ko Ntiwatevye. ntabwo ntunezerewe. Ntiwatevye. Wawe n'ikibazo nyabaki mw'ibarabara? Reka nje kuryama. Uryame? Habaye ikibi? Sindiko ndabitahura. Wagiye unezerewe, twavuganye porogaramu y'uno munsi, ariko ukuntu utaje ndabona ngo ntumeze neza. Sheri, please, urazi wabaye ko nanje mpangayika cane. Ndakwinginze umbwire ikibazo ufise. Urashobora kuburanya leta. Niko urambwira, sindiko ndabitahura. Kuburanya leta gute? Wakoze iki ku buryo muca kubana na leta? Umwanya bashaka ko mburanya leta. Be, please, sigurira neza ivyo bintu ivyo ari vyo, kuko jewe kugira ngere ngaha sinigeze numva abavyeyi banje, abavukanye ngo bagiye kubonana na leta. Jamais. Ndakwinginze kumbwira ivyo ari vyo. Nimba utavyumvise, ariko jewe abavyeyi biwanje bashatse ko mburanya leta. Abavyeyi bakuvyara? Ya, umviriza, ndeke kugutwara kure, sawa? Papa wanje ngo yapfuye aheranye 2 miliyari leta. Jesus. Konti yanje yaburotswe, none ca ngenda kuburanya leta, birakunda? Biriko birancanga. None konte yawe n'abavyeyi bihuriye he? No, jamais ni. Umva, gerageza kuntahura, sawa? Uretse ko nakubwiye ko ngomba kuguruza konti y'umwana, sawa? Nanje konti yiwanje n'abavyeyi bari bayinyugururije. Mu mwanya rero hariko harya amazina y'abarya bavyeyi yabrotswe, ntabura. Ni ukuvuga ko ibyo wari kungura uno munsi bidakunda? Ubironka gute? Bene, namaze kubwira abandi badamu dufise anniversaire tuzojamo, twapanze impuzu tuzokwambara. Pe, ngiye kumaramara. Sheri, nivyo bakurotse konte yawe, ariko please gerageza urondere amafaranga. Gerageza sheri, sinje kumaramara. Batuzi nk'abantu bafise amafaranga, tuce ngenda. Ugomba nje gukora ubuyede, eh? Kugira uronke ivyo ukeneye. Okay, sorry basi. Kugira wambare neza. Kwihangana. So, Imana yaduhaye biriya, n'ibindi izobiduha. Kandi pole, sivyo? Tuzoronka ibindi. Kanze kuryama. Be kapasitore. Karibu. Wow. Auntie, ndabona Birabarembe. Karibu. Sawa, meze neza. Uno munsi ndabateye. Karibu cyane. Numvise nabakumbuye, ndavuga ati reka ndahicishe. Ni karibu. Murakoze. Ego. Ndabizi kari kakurembeje. Mbaye ko ndabwiritse bazi ko n'umwanya atari kirenga. Aba ni vyiza. Amakuru meza. Neza. Muhira barakomeye rero. Biba ari ivyo. Nawe ko mbona hari agaciro umukuru wacu ari hehe? Hasi hari yagiye ku kazi, yagiye kurondera. Ni vyiza. Yego. Gute rero mu rugo? Anti, ni ukuri ni birebire, ariko uko biri kose turashima Uwiteka iyo tubonye turamutse tumeze neza, tukabona turatambuka, tukabona Imana iratubwira kandi turafunguye. Ni ukuri aho bigeze si ibyo kuvuga. Uzi ko konti ya Toni bamaze kuyiburoka? Sa? Aha je narumiwe, naracanganikiwe, kuko ibyo twakora byose, amafaranga cyo twara kuri konti baramaze kuburoka. Nta n'igihumbi, nta n'iki twavuga ngo turipfujije ngo tugiye kurondera, ariko ariyungunganya arondera hirya no hino kugira ngo turabe ko twobandanya ubuzima, ariko uzi ko nsigaye nipfuza kuja gutembera ahantu mu bandi bamama, tunywe turyoherwe, nkipfuza agahuzu gashasha. Anti, sinzi vraiment, Toni, sinzi ubuzima tugiye kubamo je nawe. Bon, Yes, Tony. Aha ni wewe canke nuwe urabiye? Yewe. Urabona ibi byose, zirya pasteke, kila kintu cyose na kano kazi. Urabona kano kazi ingene ari gatoya. Ndagapanze 250,000. Tony! Wateye imbere pe. Cyane vraiment kweli. Naheruka udandaza ivyema ku mabisi. Ikintu nasanze muri nosi kimwe gusa ni ukudacika intege no kwikura mu bwoba. Abantu benshi cyane baragira ubwoba. So ubwa mbere mejeje kudandaza, mejeje umunsi umwe mejeje kudandaza ivyema, none aciye ahantu nsanga umugore umwe ariko aradandaza ivyamwa, cyane umbwira ati none naje sinotanguza umutahe w'ivyamwa, cyane ndatangura ivyamwa. Urabona ubu aha ntuhabona uku hari miliyoni zishika kuri 6. Ndabona ko Ntutubona uku wewe. Hariya pasteke imwe nangahe? Iriya ni amafaranga 10,000, kandi pasteke zanje ziba zinywa amazi. Izi rero ndagutera inkuru, abadamu barazikunda ngo kubera umwanya wa umwanya wa None ndakubaze, hama we gute mu rugo gute? Mu rugo vraiment, ico nokubwira mu rugo iwanje ubu ni nta kigenda, kuko ubuzima sigaye mfise ubu usigaye usumvye ubuzima. Reka gukinata. Uko nukuri. Tony, sigaye ndagusumba jewe ubuzima. Mbe byagenze gute? Nicyo kibazo wahuye nacyo? Urabona umutahe ufise ngaha? Yego. Ndawuronse noca nongera kwitwa umutunzi. Nicyo kibazo wagize? Konte yanje yabaye block, leta yarayiblotse bivanye n'ukuntu nayugururiwe n'abavyeyi, abavyeyi nabo bakaba bari baheranye leta, kuko papa wanje yapfuye yaheranye miliyari 2 leta. Oh, shampore. Mu by'ukuri amafaranga kweri, amafaranga araguruka, amafaranga afise amaguru. Sinari nzi yuko nawe ushobora gukena. Gusa ntucike intege. Muri nosi uko tumeze, muri nosi uko bimeze, mu gihe wikuye mu bwoba ugakora, urashobora kandi gusubira kandi gutunga. Ikure mu bwoba urondere amafaranga, bizogenda neza. Don't give up. Sawa, hama ikintu igisabo, ushobora kwigisha umugore wanje kudandaza ivyamwa nk'uko? Baume, ntibige guca untwenga. Ibibazo. Aho uriko urakura, sinovuga ngo biraryoshe, ariko uriko urakura. Urugo n'urugo, kandi mu rugo niho kwama ibyiza gusa. Wihangane rero, ntuce utubona. Uraza umuryango wacu ingene tumeze, turi abantu bihangana, turi abantu bakira ikiryo cyose, tukamenya ingene tucitwara. Ndagusabe musengezana wanje, ntuze utumare amazi. Anti, mu buzima murimwo ntuze wigere wiyumvira guca inyuma umugabo wawe, ntuze wiyumvire kwisamburira k'urugo nk'impene. Urugo rwawe uze urubungabunga, umugabo umugumize karya gaciro wari wamuha mugifise amahera. Ndazi Imana izobikora, bizogenda neza. Cyo nogusaba gusa. Wihangane, upfire ibanga, ntihagire nabi inyuma bazumva ngo mwaraye inzara, ngo mwagize iki. Gusa vyagoranye cyane, uzoshika muhira ntituzobura icyo tugufasha. Mugabo wihangane, ugire ibanga, kubaka n'ibanga. Aunty, reka ndakubwira ikintu kimwe. Burya urazi wamaze kumenyera ubuzima buryoshe, ubuzima bworoshe, biragoye kwakira cane mu gihe biba bihindutse. Si ibintu vyoroshe cane, si ibintu noca ninjiramo ubwo nyene ngo ndiyakire. N'ubu biracancanga. Nanjye ndakubwiye ati nka nyogusenge wawe, ndazi twebwe umuryango w'iwacu turihanganira ibintu, ntuze utumare amazi. Iryo ni ryo jambo ryonyine numva novuga. Uze wihangane, ubuzima bwose buramenyerwa. Ntawamira mu byiza kandi ntawamira mu bibi. Ivyo bifise igihe bizohera. Ahubwo ndabira amazi ninywere, n'icuba ryari ryinshi aho hanze. Reka ndakurabiye, twishinga amajambo, nta nuko ndi ndakuzima. Reka nawe ari ubukene, amazi yo ntigera. Regite ziracyayaba. Yego, nukuri. Aha. Urabona ujya mugore wawe ntiyazijya nzara ziwe kweri, yuko ashobora kuza ngaha izuba rikamukubita akadandaza bino bintu. Ujya mugore wawe ntashobora kwemera baume. Ujya mugore wawe ndamuzi n'udufyeri n'ingene yigira toto ndogo atagomba gusaza. Sha, kano kazi na kano kazi ni twebwe gusa twamenyereye. Yobishobora, kuko uravye ubuzima ukuntu bwaducanze, yobikora. Ujya nyene nzi. Sha, nta kibazo, nzogerageza, mugabo sindabibona vraiment kwera. Okay, hama je ndiko ndamanuka hepfo. Oh, reka ndaguha, reka ndaguhe, reka ndaguha, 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 reka ndaguha inanasi, reka ndaguha inanasi. Yo, inanasi uze gufungura na madame wawe. Ah! Baume. Oya Tony. Ndemera umugenzi w'ukuri. Ego. Tony! Waruta kwagabanutse. Ubukene. Tony! Urandamukiriza umugore wawe. Sawa. Nifuza kumubona ubu nyene asigaye ameze. Okay. Eh, ati, yo nanasi irazimvye nuko ndayiguhaye. Ero! Udoze kwa Mungu ndaguhe pasteki. Sawa. Oh, sister. Mu kanya gato nkavugana nawe. Ndashima vraiment. Oh. Sorry kuba ndabahagarikije. Oh, amazina yanje banyitwa Thierry. Iyo mazina yanje sinzi nawe witwa. Ni byiza cyane kumenya izina ryawe. Hama je banyita Esther. Esther. Esther, umukobwa mwiza. Oh, Esther. Burya uba warigeze umukunzi? Oh, umukunzi si uko umwegera gusa, ahubwo ndamufise. Usanzwe umufise? Yeah. Oh, umukobwa mwiza nka wewe byananiye kwihangana. Esther, Esther, urashobora kwemera ukanshira mu ruhande rwawe basi? Tije nakubwiye ko mfise umukunzi kandi n'umugabo nkunda cyane. Umugabo wanje nta kintu na kimwe abuze ku buryo ntushobora kumuvangatanya n'abandi bagabo bose. No, Esther, umukobwa mwiza nka wewe ntashobora kugira umugabo umwe. Oh, birakwiye basi kunshira mu ruhande rwawe, sawa? Ukanshira mu mutima wawe, sawa, eh? Oh, Esther. Nivyo ukunda ko ndafise umugabo nkunda cyane, nivyo kosa ntugende uvuga nka mu buzima bwawe. Oh, merci. Oh, fasha akanimero kawe basi ka telefone ro. Tuzi turayaga buke buke, umukobwa mwiza nka wewe tuyaga gake gake. No, gusa ufite umukobwa mwiza, ndagusavye wigarukiriza. Ah, sorry, akanimero gusa. Za telefone ndakwandikiye. Esther, hama ndavye ubuzima turimwo, Hari umuntu twavuganye nagomba ko wogenda akakwigisha akazi wokora. Akazi kabonetse nokora? Yes. Burya bavuga ngo nivoka ry'imbwa ngo rirarihiye. Sinari ndavyiteze vraiment ko ico kintu coba kuno munota. Jewe nogenda gukora akazi kugira turabe ko twohindura ubuzima tubayemo. Ntubona ko bisigaye biteye isoni? Ahubwo Abarundi nibo bayamaze ngo uwushaka umuco ngo acika ijoro. Nawe ngo ushaka umubira ngo abirakuya. Mbese nka gukora. Je ndakunda gukora kandi ndazi ko nawe ubizi. Rero mbwira naho azoba rero mbeho ubu nzoba ndiko ndakora iki? Okay, Baome ntumuzi? Baume, Baume? Baome wa mugenzi wanje umwe adandaza ivyamwa Voilà. kuri witi. Ce ndamubona. Uramuzi? Yeah. Aha, urya nyene niwe nashaka yuko wogenda akakwigisha kudandaza ivyamwa. Ndazikunda ama pastèque, ukazura wewe wenyene uranguye no kuki uhindura isura? Why? Ariko be, ja urabona vraiment ko ndi muri ba bagore boja kwirirwa ku zuba bariko bagira vya vyamwa, vya vyamwa? Oya, umviriza, ntabwo ari kuzuba. Nturabona Bauma ahakorera? Afite akazu kiwiwe adandarizamo, ni nka alimentation. Be, Baume ni Baume, Esther ni Esther. Je pense kuri kuranyumva neza. Jamais gukora akazi ko kudandaza ivyamwa omu alimentation, nkicara indani, mais pas kwicara ku zuba, ivumbi ririsubira ri kwa be. Esther, umviriza, Alimentation ntabwo wimvira gusimbira mu vy'ababosi nawe ukiri hasi, sawa? Bavyumva? Umwana atangura kwamvura imbere yuko atambuka. Ndiko ndakora. Twasubiye kwamvura. Niba hirya y'ejo ubona twagenda donde yongwe, uno munsi twasubiye kwamvura. Ariko apana jewe. Nahura. Ariko apana jewe ngo ndiko ndavura. Shi, none ko wumva ko dusuye Hari aho kwamvura uziga be, basi. kutambwiye ngende kudandaza ivoka canke ndandaze n'ivyema, kusimbiye ku mitahe ya bawo mafise, ko wumva ko ushaka duhera hasi, kutaje umbwira pe tugende kurangura ibiyoba? Oya. Dushyire gatatu. Nashatse si vyamwa, arakwigisha ukuntu ushobora kudandaza. Je Hanyuma dis non. Ni sawa, Ni sawa buta. Shima buke buke. Nkore n'ubundi. Wapi? Mufise ikibazo? Natuze gusaba akazi. Akazi? Umubosi nka wewe? Ndi umubosi? Nje gusaba akazi, ntabwo ndi umubosi. Sha. Chef, mubona umengo nta kazi wewe ukwiye gukora. Kumenga uri umubosi, ufise inda, ufise ibiki, ubwanwa safi. Ntabwo hano gasavye wewe. Oya ye bosi, kunsaba akazi ariko ufise nyuma akazi mfume nkorana n'uriya kiyede ngaha muzoba mukoze. Oya vraiment. Baba banamfunga. Shaba bamfunga vraiment. Nta wewe nokoresha vraiment. Mbabarire vraiment. Mugomba mfe n'inzara vraiment? Ndiko ndasaba akazi mfe n'inzara? Nkoresha ingufu z'Imana yampaye, ni mu akazi gose. Sha vraiment. Ndabona umengo nta nyishu noguha canke babandi nyene bigirisha kugira bapime umuntu. Ntabwo ndiko ndigirisha, sawa? Je ndiko ndasaba akazi, nimba bikunda akantu muba mukoze. Ubwo nawe ushobora guponda isima muga? Ndabishoboye. Ndabishoboye kweli. Okay. Hanyuma rero sibyo bitore ibirato bajya wambaye uko bijya nivyo bakorana mu isima. Nivyo uraza wambaye kugira ngo uponde isima ntikonone mu birenge. Kuko ndabona ufise akabiri k'aba boss vraiment. Sawa, murakoze. Okay. Bosi, ni reka nishame. Wifate neza uvyambare, hanyuma utashe ugitahana ugaruka ubigarukana ubwo nyene. Sawa. Sawa. Karibu chéri. Ego. Wiriwe gute? Niriwe neza, gusa kukubona impamvu zari zanyishe. Noneho urambonye? Okay. Nawe byagenze gute? Byagenze neza. Akazi wakaronse? Ya. Wow, byonyine birahagije kuba waronse akazi. Ciye numva n'ibiro biciye biduga, ndavyumva. Eje. Merci Seigneur, merci Yesu. Uciye uvyibuha. Nukuri nari mfise inyota yo kuronka akazi kugira dusubire muri bwa buzima, s'il vous plaît. Okay. Ubu ugiye uzarambara usobeke. Mama, nzanira amazi yo kunywa kwanza. Amazi yonyine? Nzanira. Tugiye gusubira muri bwa buzima. Shira amazi ngaha. Nawe nyogosenge mbona umenga aguma gutelefone. Ariko abanza n'ingiye. Ariko ngira ngo arakuvye. Imana irakoze cane. Ngenda nashaka ndakukorera utwa dushati zirasobeka. Cyane rwose. Akira mutware wanje, ntacyo yabaye menshi. Agutembe neza. Baguhaye poste ye, uriko uraraba urabereye kwicara muri biro basobetse cravate, ishati igoroye tu ngira iyo poste. Ubwanwa natinze. Ya. Uzonyica. Ambwira rero. Akazi naronse nakishimiye. Nanjye namaze kukishimira be. Kweli? Ya, kuko Imana yamaze kutwishura. Mbere wabonye ibirabi. What is this? Ni kibi? Ibirato vy'akazi. Okay, nta kibazo kuri télé, abantu baraja kuri télé, ntaco bitwaye naho muzomara 2 jours bibi nkuko mwamara ukwezi kose. Ivyo ni ibirato vy'akazi bampaye. Umubosi yampaye akazi yaca ampa ivyo birato. Birakoze cane, kuko kuri télé biraruhisha. Hama Biri hakunyotiza, baguhaye yaye poste? Poste che naronse akazi k'ubuyede. Acha blague be. Kuki uhinduka? Si akazi. What? Ya. Tony Benson? Biratangaje. Ubuyede. Yakufina. Si akazi none? Babe, no. Don't touch me, please. Don't touch me. Why? My husband. Kugenda ku ma chantier kuba umuyede. Ubu ni ugutuma uze kuzana amafaranga iwanyu wayazana. Kuri kurakengera akazi naronse, hirya y'ejo twashwe kurara inzara. Eh? Esther, usigaye umpa n'umugongo. Tony. Oya, hindukira. No, je sishobora gutahura ibintu uriko urambwira. Madamu, utegerezwa kuntahura kuko ubu n'ubuzima. Ubuzima bwo kuja mu kiyede. Uvuye mu kazi keza. Rero benshi bakarira muga ntibakaronke. Ufise inguvu nkuko namwe ndabikubwira, gira inguvu zishoboka zose uronke akazi keza. Kintu vy'ikiyede ugenda hariya mu bishanga, uriko urakora ivyo bintu, uponda ubudo. My husband, baby, ndagushimye, please. Cyangwa urazi ko ukunda kunkinisha, ndakwinginze bose ureke ibintu nk'ivyo. Imikino nk'iyo gikunda ihere basi muri kano kanya. Nakubwiye ati akazi naronse, Nakanezererewe kuba ntakaronse. Mbe urazi ko hariho benshi bakabuze? Ako kandi keza Imana izokaduha. Okay. Reka ndagutoza imitwe, sibyo? Be, kino si tubaye ko dufashanya. Kandi umugisha wawe, undi muntu arashobora kujya mu mugisha wawe. Ndagusavye ugende muri abo wabuza ku kazi. Urabemwo uwuhereza ku kazi ashobora gukora. Hama hari akandi nawe wandonkeye canke ngenda gukora? Uko wagiye kuharonda nibyo ndakondera kandi. Jewe sinshaka gukora ibyo bintu. Never. Umviriza, uranyumva neza? Jewe wase ko nkora ku kazi, genda ukora ku kazi, nanje nsigare ngaha nzoteka. Bijya wakora nzobikora, hama nawe uzurasuma ya. Nanjye Esther umesa impuzu z'umuyede. Never. Ahuzuye ntikamurikwa n'ukuri kw'Imana. Esa, Esa. Hanyuma rero natanze hano gatera, ni ukuvuga ndavye umwete ufise n'inguvu ufise, nkwiye gukorera 500 ku munsi. Ego rwose, ndagushiyeko ibintu bibiri zigese kimwe. Murakoze. Hanyuma ejo uzozinduka, je ngoma ngende kubera mfise ibindi nja gukora. Ngoma ngende, ejo uzoca uzinduka, ntuzosubire kuzana amasaha nkaya, hanyuma ukora akazi utuje kandi n'umwete mwinshi nk'uko ukora bakora. Sawa, sawa. Mubandanye. Sawa mutawa. Ariko nizere ko meze neza. Meze neza, ndashima. Ah. Ko habura iki kugira ngo wemere icyo nakubwiye? Ya, icyo nagusabye turaba. Ariko ati uriko uranda ntushobora kubona ko namaze kwemera. Oh. Aha, ah. Ushaka kumbwira yuko ubu ugiye kuba akamutima kanje? Yeah. Oh. Mwamikazi. Ah. Be. Ushobora kunyemerera ukambara impuzu ndakuguriye? Kubera iki ntuyambara? Ariko vyonezera gusumba mvuze ati ndambaye impuzu umukunzi wanjye yambaye. Erega. Gusumba impuzu nokwambara jari ni Shebe. Basha umutipe yaraje ngaho arangema, ndamwereza imicungwe y'ibihumbi ibi 30. Ndamushiriye mu muduga, acambwira ati genda uzanire imiwe. Ngiye ngo ndaje gutora imiwe. Acara comoka n'umuduga. Mane narababaye cyane. Pole sana baba. Ego. Pole sana kwe. Hanyuma baume. Yes. Hari ikintu nagomba ndakubwira. Urabona Estera ujya mugore wa nani wa mugenzi wacu wa Tony. Yes. Ryari namubonye ari kumwe n'undi muhungu ari aho ku nzu ku karekare kamuze karekare mbwa atari cyane. Mba bakita gute? So maze iminsi ndamubona kandi birabona ko yoba bariko aramuca inyuma. Ça c'est impossible, ça c'est un bizarre. Qu'on appelle impossible. Ujya mugore wiwe n'ingene bakundanye. Urazi imyaka bajya bari ubwa mbere kugira batwarane. Batanguye kuja mu rukundo, ujya mukobwa n'abazungu baramurondera. Wewe, hey! Wabonye iminori, bayita iminori, wabonye iminori migyobo. Biragaragara yuko muri ino minsi umugabo wari umuhimbiri. Donc nyene ubuzima ntibwifashe neza mu mufuko ku mugabo wanje, ntibihagaze bien mugabo ah. Rega biraboneka no mu maso yawe, ndabibona yuko amafaranga ya ku mugabo wawe yaheze. Ai, ubu rero mama, ngiye kugutagatisha, ngiye yani ngiye kugutonesha, ngiye kwerekana yuko uri umwamikazi w'umwami. Erega tiri ne nabirose mu nzozi kuri umusore yitaho umuntu amukunda, twareka ikintu kimwe cyose. Ibaze uno munsi nyene ugaca wiyumvira ko wanguriye impuzu nziza, ufise urukundo rwinshi. Nanje nzogukunda vraiment. Ku by'ukuri? Ya, nzogukunda vraiment kandi sinzokugera ndeka kuguha ikintu cose wifuza. Oh, nanjye ikintu ngira ndagusezeranye, sinzokugera ndaguca inyuma. Yeah, nzotuma ndaguca imbere hako ndaguca inyuma, yego. Okay. Uno musi nyene no wagenda gukorera ikanari. Babinezererwa cyane. Oh. Ah, ikindyohera ni uko utazongora no guterura bebe. Yeah. Muri make rero, jewe ntabwo kugora amaso, ibyo nabonye sibyo. Ubu niko ndabikubwira, uvyanka reka nawe uzovyibonera. Sindabikubwiye, nawe uzovyibonera, nuzoca ubona yuko jewe ibyo nakubwiye ko ari vyo. Umugore wa Tony. Hari undi nakubwiye. Okay. Toma baramubwira ati: "Toma, Yesu yazutse." Aravuga ati: "Eh eh, narazuka." Uyo aragenda, amaze gushika araraba, acavuga ati: "Nivyo, Yesu yazutse." Okay, bisigura ko rero na jewe meze nka Toma, sinshobora kwemera ibintu ntaribonera n'amaso yanje abiri. Wora afise telefone, uzobafotore hamunyereke gusa. Nocana nk'ikintu bita umukobwa mu buzima bwanje, nocana nk'ikintu bita umukobwa mu buzima bwanje bwose. Bome, ivyo ariko nabwo niko uravyanka, wowe rindi uzovyibonera. Ivyo byo kumufotora, nzaba ndagufotora, ndamufotora utangura uvyanka. No mani, uzomufotore cyangwa ukazomubona yinjiye muri hoteli, uzoca uza kumpamagara, ngende ndamwibonera n'amaso yanje abiri. Ndakurahiye mukuri kw'Imana, noca mpfa ntarongoye, kuko noboca mbona yuko abakobwa bacu batadukunda, ahubwo bakunda imifuko. No, wari uzi ko bakunda iki? Eh? Wari uzi ngo bakunda iki? Jena nizi kwa mukobwa mushobora kuja mu rukundo akakubwira ati: "Bébé, ukazopfa naje nzoca mpfa. Bébé, niwaca mu ngorane tuzocana." Wayibonye he? Mani. Mani, uzombwire gusa. Iwo ngoma ngenda huko. Reka nagucukogereza amazi baba. Baba, bye bye. Baba. Ogereza amazi. Banaho. Wewe. Hi, bavuga my wife. Yeah? My house. Yeah. Wayibonye? Inzu nziza cyane. Yeah. Yeah. It's your house. Yeah. Ngiye kuba umugore w'umukire. Oh, bébé. Iyi ntubona uko yaranzimvye. Twinjire mu rupangu urabe. Twinjire mu rupangu urabe, bébé. None si gwanje, si gwawe. Twinjire mu rupangu. Oh. Hasa neza, no way. Déjà nkiri hanze ndumva ko ndyoherewe no kuhabona. Ya, nakubwiye ko mfise amafaranga. Ndi mu nyishu. Aha nyene. Kuko ndashaka bijyanye n'isoni hasa neza. Ubuzima buhinduka. Oh, bébé, nakubwiye ko utegerezwa kurondera umusitsi. Yego, n'imbwa yo ku rupangu. N'imbwa yo ku rupangu. Seigneur Jésus. Cye numva nezerewe rwose. Oh, Okay, twinjire. Twinjire. Yeah. Oh. Ahubwo ngira Imana kukubona, numva ndyohewe cyane no kukubona. Nagomba ndakubaza. Ndazi kuko wewe wori senge wa Estera, kandi imigenderanire ya Estera na Tony urayizi. Ngomba umbwize ukuri, mbe wewe uhora ushika no mu rugo rwabo, ubona babanye babana gute? Urashobora kumbwira gatoya, eh? Gusa jewe ndagenda kwa Estera kandi turaganira nk'uko ari umusengezana wanje, ariko je mbona atangorane ihari, mbona babanye neza n'umugabo wiwe, mbona umenga aramwubaha, niko ndabibona amaso yiwanje. Gusa usibye ko ubuzima bwahindutse, akazi yari afise umugabo kaheze, ariko mbona babanye neza. Okay, ngomba ndagutuma ikintu kimwe. Mu by'ukuri ugende umushikire Estera. Vraiment, Estera asigaye afise ingeso mbi, kandi ariko Estera ntabwo ariko arimaramaza wenyene gusa, ntabwo ariko aramamaza Tony, ahubwo namwebwe ariko arabamaramaza, kuko nk'ubonye naje nce naje ubwanje nambwiye kumva isoni cyangwa nace numva ubwoba bwo kuzotwara umukobwa umwe mu muryango wanyu. Kumbe ni nuko mumeze, ntimwigera mugira urukundo, mukunda mu mufuko. So Estera asigaye agendana n'abandi bagabo. Sa Estera umusengezana yiwanje? Yeah. Twebwe mu muryango w'iwacu ntitwigera turenga ibigo. Byagenze gute? Nagomba nakubwire yuko Estera akundanye n'umuhungu bita Thierry, niwe bakwegana. Ikindi nakwereka akwereka abakobwa badashobora no kuraba kameme no kumumaramaza. Urabona hamwe ufata Thierry ukamushyira ngaho, ugaca ufata n'umugabo we ukamushyira ngaho, ukavuga ati hitamo. Mu by'ukuri ntaho basa, ntaho ba n'akantu k'akarobo, nibyo bimbabaza. Aho kurya imbwa wota inzungu. Mugabo ariko ararya umukoma, uretse kurya umukoma, imbwa y'umukoma, ariko arabamaramaza kameme. Ibyo bintu sinavyumva ko mvyinjira neza mu mutwe, ariko nk'umusengezana wanjye ngiye kumurondera vuba, ndamwisharike tukigane ko ndazi ntazompisha, nzomenya ico nkora. Ariko muri maramaza kameme, natwebwe tutarazana abagore tuca dutinya. He kumbe mukunda imifuko. Kurenga ibigo. Umva, umwegere umubwire ati umugabo n'umugabo, nubwo yoba ari akamugabo ari umugabo, nubwo yogira gute n'umugabo. Kera ingene bashirana ku mastati, chouchou, bébé, kitumbulangano, kitomate, kibabababa, mugabo ubu nta na kimwe upostinga. Numva ata kindi kintu norenza. Bye, Ico Senge. nzokora gusa nzoja kumurondera. Mbese ngene noneho ni baragukura mu nzu? Senge mbwira, senge nivugira none urava mu nzu. Oya, jewe nta ngorane ntaragira. Ambwira cyangwa nawe. Reka, jewe nabaye umuhererezi, ntegereza kumanza kurya ibya data. Senge nzoza kukuramusa. Sawa, ngiye kumurondera, nzokubwira uko vyagenze. Nta kibazo se. Ngiye kumuhanura pe. Nawe ubwira ujya mugenzi wanyu aze arihangana, jewe nzogera nzomuhanurira umuntu. Ujya nawe ujya ari mu gacupa ka fangasi, urabona agacupa ka fangasi Oya, kareho. nta gacupa gusa, nzomuhanura. Murakoze cyane. Sawa, musigane. Nahakunze ukumva ukuntu ninjiye mu nzu naciye n'ubu n'ibyaha byose biramvuga. Ya, ijya niyo nzu yiwawe naguteguriye, umwamikazi wanje. Inzu y'iwanjye? Oh, ya. Inzu nziza cyane iberanye na wewe. Niyo mpamvu nakubwiye ati ndashaka umusitsi azocungera portail. Okay? Mbe ndagushimira bwe. Merci, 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 merci. Ndaryoherwa cyane. Nakubwiye ati ikintu cyose uzoshaka nzokigukorera, bébé. Ya. Hasigaye ikintu iki? Kigika ariko. Hasigaye ikintu kimwe. Kikibere. Ntazari kukubwira. Gusa nukuri ubyumve ko naryohewe umutima wawe. Okay. Bye. Down. Tuzosubira rero. Yeah. Kandi wanezereje, bébé. Nawe. Okay, bye. Oh, be. Bye. Oh, bye. Tuza gusubira. Yeah. Okay. Yeah. Nishikiye mu kigo nabuze ibinyakiye. Karibu. Mumeze neza? Ndashima. Mwana yanje. Ndabona isuku rirakurembe. Nta no gutelefona, nta no kubwirana. Telefone nuko mbazi kuri muhira. Sawa, tugende mugenda kakira. Reka, nta kibazo, nawe kuyagira ndakubuze ibyo ukora. Noguma nkora anti wanje yaje kundamutsa vuba. Ariko ntacyo byari bitwara kuko nanjye ndiko ndihuta. Ntacyo, nta kibazo. Ahubwo hari ijambo ryari rinzanye. Nta kibazo, mbwira. Nizere ko ari ijambo rihumuriza. Ariko Esther, jya uremera ko ndi nyogosenge? Ndavyemera 100%. Ni vyiza kuvyemera. Hama nagira ndakubaze, Thierry muhuriye kuki? Muyaga ibiki? Musangiye iki? Kugira jewe ujya musi undengane ukandabira hasi utanamvugishije, ndi nyogosenge kandi wumva kunyemera, wabikwiye kuki? Ko umutima utawuhorana, wagize ikibazo nyabaki wewe mu mubiri wawe? Senge, rega birashika, birashaka kubona naguciye ko nta sindakubone, bivanye n'ibyo ko turayaga. Hanyuma uminura iminwa gute? Bivanye n'ibyo twakuravugana, kuko ujya Thierry ni umugenzi kandi bisanzwe cyane, yari ko antera blague z'umukobwa ari aho. Rero nca nsanga nagiye mu bindi vyiyumviro, ndiko ndiyumvira eske umukobwa arakwije canke, ivanye na histoire twako turimo. Ni ukuri je Thierry nta kintu na kimwe duhuriyeko. Thierry ni umugenzi uko uko ndabikubwiye niko kuri kwanje. None nk'urya muntu w'umuhungu, je ndi umumama yubatse, muratwohurira kuki? Inge nkubwire Ikintu ikintu gihari. kimwe. Inge nkubwire ikintu kimwe. Baume, muhungu, mu munsi utahankuye ndabona yuko umengo ndi habi. Nibazi burya uko nshitse muhira nariyumvire cyane, ndavuga ati Tony yariko aranyumviriza cyane, mugabo ca ndabaza cansanga nibyo koko uri mukuri. Usanzwe burya nubwo wambwiye yuko ngo bya mama wawe, bya papa wawe, by'ibiki, sinabitahuye neza, cyangwa ujya mugore wawe niwe yaguhaye mani, kuko ndazi abagore burya bibiri tubwira neza ngo uwusha icunga hawusha umugore, bisigura ko umugore arashobora gutuma umugabo asubira inyuma cyane. Tell me, brother. Baume, Yes. urazi kuri umugenzi, sinoguhisha kujya nakubwiye yuko abavyeyi banje aribo bari banyugururije account, eh? Amafaranga yose niho nashira hajya nyene. Papa wanje nawe yapfuye aheranye leta, konti baciye bayibloka. Brother. Ahubwo rero urabona umunsi upfuma unshorera na 10 000, kuko ndaba hano ndazi umugore nande ho arampfirako, kandi ubikore nk'umugenzi. Jewe ndi nyogosenge, ego mama y'abagenzi. Kubera ko ata mu mama mwazenga canke kujya kuntu mutwenga, kubera iki ubwo bugenzi muhure ko mujyana mwibarabara, umugabo wawe mutari kumwe, mukagenda mugira bijya mwagize, wambaye kujya wabikwiye kuki? Hinga ndakubwira, ntubone naje sinaje nje gufina nka nyogosenge. Jewe nimbutse ko twavuye mu ndimwe na so, ndi mu gishingo ca so, urumva, ndi mu gishingo ca so. Nkeneye uva inyuma y'urya muhungu. Wowe uri umugore, uba ku rugo rwawe, ujya n'umusore ntacyo muhuriyeko. Kandi umenye yuko nimba narabibonye ni Imana yagombye kubinyereka, nari maze kumva amakuru menshi. Nimba utifuza ko ndaguvuma nka jewe nyogosenge, ufate ingingo wisubire ko wumvirize mu mutwe wawe, wicaye ahantu uri umwe wiyumviye, hanyuma ufate ingingo ibereye, ariko ntusubire kuzengana n'urya mwana w'abahungu. Auntie, mvuma kubera nakubwiye Thierry mu mugenzi bisanzwe. Hasangiye iki n'umugabo wawe? Basanga iki? Erega ni ukuvuga ko umugabo wanje afise abagenzi biwiwe, kandi si ukuvuga ko abagenzi biwanje bose umugabo ateza kubamenya. Harabona unguka buri munsi buri munsi. Ese abo bose bagenda bamubwira ati chéri, naronse umugenzi uno munsi? Na jamais. Kandi guhebana je na Thierry ku bugenzi dufitaniye ntigishobora gukunda, ntaco dupfa. Wemeye kwisamburira ko urugo rw'iwawe ngo n'abagenzi Sindiko b'abahungu? ndasambura urugo, nyumviriza, sindiko ndasambura urugo. Sinasi impanuro mpaye, ariko kumbwira ngo mpare n'umugenzi wanje vyoba vyavuye gutwenga naho. Reka dutwenge, ubuzima ni buto cane, reka dutwenge. Wayi tugenda tuvyimvye mw'ibarabara, tugenda tuharya imisaya, amenyo yoturika. Nanjye ndakubwiye nka nyogosenge, nimba ushaka kujya mu kabari abo bagenzi bawe, jyana n'umugabo wawe. Nimba ushaka kubaha, ushaka kubaga urugo rwawe, urazi Bibiliya ikivuga, umugore w'igifu yisamburira ku rugo rwiwe. Mbeho kabare jewe umugabo ko akajamwo twama tujana buri gihe n'abagenzi biwe. Sawa. Mfise droit yo kuja nonshaka. Jewe singomba guterana amajambo nawe, iryari rinzanye n'iryo, kandi uze kwicara uritekereze neza, ibisigaye uzobibona imbere. Jewe ndi nyogosenge, ndi mu gishingo ca so, ico uciyumviye tuzoba dusubira. None ko wihuse kugenda? Nta mwanya mfise. Nyogosenge, nyogosenge, wati nyogosenge, nigiki nibiki? Urashobora kumuzogana n'umuntu ushaka jewe. Gara mari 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 ngani. How did Kuvogoterasha. Braza, amafaranga arimutse. Sinari nzi yuko nawe ushobora gushika aho unsaba amafaranga. Braza, mugabo wari ufise amafaranga menshi cyane kandi waramfashije, sinumva kutagufasha. Gusa nawe warajujutse, niko utoshobora gufata amafaranga yose ukashira kuri konte. Braza, niyo mpamvu bakubwira ati kura amafaranga kuri konte, amafaranga aje mu bintu. None nk'ubu yaba ari mu bintu, ntibari kuyamenya yose, ntibari kumenya ibyo bintu byose. Braza, don't worry, nari nzi ko ari umugore wawe yuko ari we yagusubije inyuma. Mugabo gusa ibi nabyo bigomba kuma ikigwa kugira ngo ati nicishe bugufi. Brother, don't worry, reka ndakurabire mu nzu amafaranga ndaguhe na 50 000, urabe ko ushobora kwisumamo n'iminsi 5. Ome, urakoze cyane kuko dufaranga ikintu, kuko unkuye habi vraiment. Uyu munsi n'ejo nzobaho. Naija ejo 50 000 ni menshi. Nzobaho, turacari babiri. Turacari babiri. Hanyuma umugore wanje bamwiyumvira uko utari ko mvunja, ntabwo ari we yampombeje. Amafaranga yose nashira kuri konti. Ayandi nayo narangujemo imigambi. Hari inzu nayo nubakishije mu Gihosha, urumva? Iyindi nayo mu Kanyosha. Izo zose leta yarafashe kuri iyo mvo nakubwiye abavyeyi. Ah brother, pole sana. Urazi kino nkundira Imana, abantu bavyibushe, Imana yabaye ingabirano yo kudakena mu maso y'abantu. We ngaho nubwo ubwira umuntu kuko nyine ashobora kubyemera bivanye n'umubiri ufise. Yovyemera gute? Nkaho ngeze baca bimvira ngiye kubapokeza kome nanjye ngarubera. Reka nkaho ugiye ahantu bavuga ati boss tariho, reka ndakurabira 50 000, ndakongera utwema. Utwema? Eh. Ba wapi, ndabi. Reka ndakongera utwema. Urakoze, urakoze. Reka ndakurabira 50 000. Sawa. Okay. Uraberewe bimwe bya mbere bibaho, uzi kwipanze kubera. Merci beaucoup. Namwe nzi ko bamushobora kwirekera n'ibigera muri wabo. Ah, umunsi tuyicagura sinari bwabo, sinibaze ko yokubera kugera hirya, ariko irakubereye pe. Cyane. Chérie, uri umumarayika Imana yari yarambikiye hano ku isi. Vraiment. Ndakunda ukuntu nyene sima cyane. Uranyungura cyane bro. Ah, C'est vrai. Watevye. Kandi ndarida. Merci. Ah, turirinda kuturavugana n'umugore wanjye amajambo menshi. Abaserefere ndabazi. Bashobora kumvangira. Yeah, bashobora kumvangira. Kandi nanjye ndashaka uwumvangira. Ah. Ariko bavuga gutya. Ya, my God. Kamashi. Nafise ikintu nyamukuru nshaka kukubwira. Kumbarira kubera ibintu byinshi, ntabwo ikintu cyose uzokwifuza kumbarira ukimbarira, icyo uzoshaka cyose nzokugikorera. Urabinkorera? Ushaka amafaranga, amafaranga be, ntugire ikibazo. Chérie, ikintu nshaka kukubwira. Cumbikira amafaranga yose uhora umpa canke ikintu cose uhora undonsa. Babe, ndifuza ko nshira mu nzu tukabana. Ukaba umugabo wanje nta mugore wawe. Tukareka vya bindi umagenda mw'ibarabara duhura mu kabari dusubira. Ndashaka guhora impande yawe iminsi yose, mbyutse mu gatondo nkakubona. Reka vyohimbara umutima wanje. Ndakwinginze. Nico gisabo conyine mfise. Nokubwira muri kano kanya. Ariko uriko ukozwa n'iki? Kweri? Chérie, nakubwiye yuko ikintu cyose uzoshaka, nubwo wombwira Imana mu ijuru ndayururutse, noyururutsa ikaza kubonana nawe mwamikazi. Reka rero nce nka nduhura. Ah, gusa urazi ko ufise ine kandi ndasi iyanje, nanjye icyo nogusaba wokinkorera. Be, nta kintu na kimwe wokwigera usaba mu nzu ngo kwikorera. Okay. Ndashaka kuri iyo mbana. Be, nica umwana wanjye. Yeah. Nkure niba kugira ngo dushobore kubana. Ariko chéri, uribaga ko twakundanye twese, twagendana, uzi ko mfise inda kandi uzi ko mfise umugabo. Okay, wambwiye yuko umugabo wawe agushisha, siko wambariye? Wambwiye ko wihenze yuko umugabo wawe mutari mukwiranye, ubu mukwiranye na jewe. Why ushobora ikintu ciwe kigushisha kikaguma muri wewe? Chéri. Ah, none chéri, urazi ko ndagukunda, sawa? Kandi urazi ko ndakwitwararika muri byose. Okay, nyemerera dukureho ako kana, ahasigaye hajemwo umwana w'iwanje, kuko ari dukunda, hajemwo umwana w'iwanje. Be, ndazi ko nkunda, ariko nimba unkunda by'ukuri, nkundira n'ivyanje, ukunde n'umwana afise mu nda. Aho chéri, ibyo si ibyawe. Ah, bisigura wa mugabo uracyamukunda, kuko umukunda utegerezwa kumugenera. N'uri kuragenda ntugenda n'amaraso yiwe, kura y'amaraso yiwe, ahasigaye ugende n'amaraso yiwanje, kandi ibyo birahagije. Je rimwe gusa, bébé, rimwe gusa. Je ndi rubyaza ngo mba ntumbone uko mbyara babiri babiri. Ubu ndiko nitegura kuvyara ubushuri kuri wewe, ndise babiri, sawa? Shaka rero mbyara ubushuri, ubwana butatu kuri wewe. Ariko bé, nunezerewe kuba tuzobyarana ubushuri? Ah, bébé. Chéri, ndatangaye cane. Utangajwe n'ikariko? Sinshobora kumva wewe unkunda, sibyo? Ntushoboye gukunda n'umwana nibungenze. Mbega iminsi twari tumaranye tugendana, uzi ko nibungenze, sibyo? Ukansororera, ukangura impuzu nkambara nkaberwa, kubera ko utabimbwiye kuva kare hose, kutifuza ko notwana canke nogirana, ariko ukumva ko noca nkuramwo umwana afise mu nda. Chéri, sinshobora gukora iryo kosa. Ya, niyo mpamvu uracyamukunda, n'impeta ngiyo uracyayambaye. Sinakubwiye ikururo ni wasi hama ngo urankunda. Unkunda gute mu gishinga ivyo nakubwiye uvyatsi? Ikintu naragukorera ni giki? Hanyuma ngo urankunda, kumva urambesha. Agitera abantu bose mukabari ndani. No. Nta maso arabe ko ari abantu twebwe. Nibarabe, bitwaye iki? Two tuvugana twumvikane. Okay, ni icubahiro canje, ni icubahiro canje. Basi agaciro nanje umwana afise mu nda. Si kwa Umenye ko ari kiremwa, ego si we wawe, ariko yo kubera umugisha usumba n'abana bose wakoza wobya. Ntuzi ico yovamwo, ntuzi ko yaba perezida, ntuzi ko yaba minisitiri. Kubera ushaka ko twica umwana. Ako kana kawe kazoba karotse. Jesus. What? Thierry! Oh my God. Abarya abantu ntibashobora kugaruka. Eh, allô? Tony? Muganyaruka rero, ivyo twaba twakubwiye ugumuharira ngo sibyo sibyo. Jewe rero ubu nkeneye uvyibonere. Inguraho umugore wawe ari kumwe na Katiyeri. Ari kumwe na Thierry Kagame nk'uko twakubwira, nyaruka. Nyaruka, nyaruka, turi mu buhinyuza nga, nyaruka kujya kabiri. Nyaruka, bako barasomana, nyaruka. Mu minota 2 uzoba ushitse, nyaruka. Sawa sawa, naenda kurindire, nyaruka, usanga rero nicaye. Sawa sawa. Aha si kujya kabiri ga? Kabiri. Nta bantu mboneye ngaha nyine aha, kuko bandagiye aha nyine aha kuri iyi poto. Abana? Abantu babiri, umugabo n'umugore. Iya, nta mugabo n'umugore ndahabona, ariko Come on. Habaye iki, mugabo? Habaye iki? Basi nta mugabo uzi yitwa Kigeli yoba yari ngaha canke yoba aciye ngaha? Ntawuzi. Thierry, Thierry, Thierry. He mugabo uriko Thierry, Thierry ariko akinisha umutima wanje Thierry. Reka akiriya kakinisha umutima wawe gute mugabo? Umugabo mwiza nka wewe wabyibushe w'ibogari uriko urarizwa n'ikariko. Ntivyumvikana kuri mu murima ukawuvomera hagera ko wera abandi bakimbura. Man, ndangira nimba wamubonye ngawo mugabo bita Thierry. Ariko mugabo nimba wasaze ntiwora abandi usarira. Nta mugabo wo kugenda ararira mw'ibarabara. Uri umugabo nyabaki ugenda urarira mw'ibarabara. Cha, birababaje. Yagutwaye umugore. Birababaje. Agutwara umugore wongera umufukamire. Ishugwe ryanje Esther wanje. Esther. Okay. Tuzohura. Muhura na jewe canke n'uyo nyene yagutwaye umugore. Niwe Thierry none. Jewe. Je ndiko mvuga Thierry. Mugabo wihangane. Ndiko mvuga Thierry. Wihangane nabi wacu barabarya. Ndagufise ndaki. Amfukamire jewe. Ajya rero mugabo iyo umenya ko ari je rwangomora. Senge namahoro. Amahoro ntayo. Ndabona uri kure, hari igihe umuntu ahagarara ku butaka bw'u Burundi mugabo umutwe we ukaba uri Washington DC. Nukuri ntubeshye. Ivyo mbonye muri iri barabara ndicujisha nkwiye muhira. Nukuri ntaco tucambariya. Ndakubaza, ubonye iki? Usanga ubonye abakobwa bambaye zamini. Bambaye zaminiri, Yaba babakobwa nabitahura kuko navuga ati baracari bato. Ariko umusengeze nawe wanje yubatse urugo. Ivyo mboneye mu maso yiwanje ndicujije icyankuye mu bara, icyankuye mu hira. Abasore no bayamaze ngo kinywa cha mzee kinanuka lakini akisemi uongo. Narabikubwiye uyumvira yuko jewe ndiko ndakumubeshera. Nizere ko wavyiboneye n'amaso yawe abiri. Ariko agenda afatanye n'abandi bagabo mw'ibarabara, najewe nyina senge aciye ko nta nukundamutse. Ako niko kamara amazi. Uvyara nabo ugatukwa n'abakwe. Ariko aratukisha umuryango wanyu. Gerageza umufatire amasengesho cyangwa umuhanuro. Ikindi naco amenye neza yuko umunuko wa cyane ukwega isazi. Uko gupomporana na kwiwa kwa cyane hari byo kuzomukwegera. Senge nze kuza mwijoro kukuramusa. Senge Niwigire. Ndakuzanira icamu. Niwigire amahoro. Ninagikenera nzo gusanga aho byandariye. Reka simvuge kano, reka singene navuze kano kajambo. Uri mwiza nk'umuwi nazanye uno munsi, nazanye imiwa myiza. Imiwi myiza isa na wewe. Urakoze. N'abantu bose basigara bavuga ngo umuryango wacu kweli. Oya. Wega yewe. Ah, wagiye ku kazi cyangwa waje gusinzira? Naje mu kazi bo. Ewe. None burya rero warabitaryamye canke waje kuryama ngaha? Oya, we ibikoresho yabuze. Urazi umwanya maze ndikunda kwitegereza. Kandi burya umuntu ariko arabahemba amafaranga mubaza yuko ari ibintu vyoroshe, sivyo? Babarira boss. Mbwa ntimuzi yuko amafaranga agoye kurondera. Kurya wakugora uriko urayakorera ngaha. Kuko nanje ngora kuronka. Kubw'ivyo rero sinoguhembera igice c'umunsi. Kuko urabona ko hakiri kare. Sinoguhembera igice c'umunsi. Boss mbabarira boss. Oya, jewe ndavye umwanya wicaye uriko urasinzira ngaha. Ntiwasinziriye kuva vuba, turumvikana? Kubw'ivyo Mubaze basi fundi. Oya. Mubaze Simbaza fundi. fundi kuko None ubona usanga yabuze mwakenyurira ibikoresho. hamwe na hamwe. Kubura ibirato vyanje. Kubura umwambaro w'akazi naguhaye. Nyarutse. Kiribaza ko ata kibazo ufise ngaha kura. Nyarutse. Umuhemba basa inusu umunsi. Oya ntibikunda. Ni iritiro wariko urasinzira ngaha navyo bica bigenda gute. Kura ibirato hanyuma Efundi mvugira. None muca mugenda mujanye. Kura umwambaro w'akazi hanyuma ucugorora wigiye. Ndabona ndagikora cyane ndondera ubundi asigarira mu ngano. Umugabo wanjye. Mubu aha hose mama heje kwa kontora mugabo uraba ikiro ni ikiro gusa. Boss. Oya nyarutse areka kuntevya. Reka mfise ibindi ngoma nce njya mu bunyuma. Babarira susubira kuryama. Oya. Nyarutse akuntevya. Mbega mwaza ko amahera atagoye nyarutsa nico kuwa. None musi nakoreye ubusa. Nyarutsa muraza guhembana n'iryo tiro ryawe. Sino kuva yuko bose. Ubwo mpamagara umupolisi akure ngaha. Umupolisi. Ne mu kazi haraba nko kurwana boss. Ntavyo je sindi mushwana. Wewe untebeje gusa uriko urantevya hamagara polisi amakuru abiri kukuberera. Muza murisinzirira ku misi. Mwe muramucaryana. Cyo mukareba ugenda kuyiza. Fumhana bibiri ba. Oya nyarutsa. Nyarutsa mbira kwishantiye ba. Hanyuma we fundi. Ugasubira kumubona ngaha urafise uburenganzira bwo gukoresha icyo ushaka cyose. Aha nahejeje. Ushaka kumbwira yuko ubu ugiye kuba kamutima kanje. Yeah. Oh. Nami kabisa. Be. Yeah. Ushobora kunyemerera ukambara impuzu ndakuguriye? Kubera ikintu yambara ahubwo vyonezera gusumba mvuze ati ndambaye impuzu umukunzi wanjye yambaye. Gusumba impuzu no kwambara jari ni Chérie. Chérie. Chérie, chérie. Urashobora kuza womba ngo umuntu kumwe utazi n'ivyo arimwe wewe. Chérie, chérie. Unzaniye ikintu No, don't touch me. Nakubwiye kuva kera ko ntakeneye nawe kuza urankorako. Wowe uri umugabo ko uza urankorako jewe. Umaze iki? Unzaniye iki? Kutasha imbokoboko na bwabo 500 bwa ca gihumbi kimwe kingire neza, ndonke inyama, ndonke brochette. Tony, ndakubwiye nimba utari bwigere unyumva, ukurugutura n'amatwi yawe uyakurugutura, unyumvirize. Chérie, ariko nari nazanye Mwanza. Jewe Tugende Hold zirabe. up. Mvuye ku kazi. Mvuye ku kazi, akazi kawe ntaco kamariye. Ntacyo kakumariye kandi akubwiye ko nasumye. Mwanza nizo wanzaniye jewe Esther, nkarangiye burya budagara buhamagara amasazi yose yo muri toilette hehe na hehe, buza amasafuriya iwanje. Uvuze ngo? Igiki utumvise nimba ufise amatwi abiri azibuye neza? Ibyo abantu bafungura ngo amasazi ava muri toilette birahagije. Go, nimba ari ukugenda uryame, genda uryame sha, reka kuzuranzanya ko ivyo biyashu vyawe binuka bigize nte ara abagabo. Ah, chéri wanje sha, I miss you. Sha, nta n'iseseme gusa. Ah. Mvuye ku kazi, mvuye kugira iki? Be, agenda kurondera. Oh. My honey. Babe. Oh. Mwamikazi, karibu. Karibu, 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 karibu. Oh. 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 Kuva hariya ruguru hose nshaka ko ukunda kwicara ngaho. Nkunda ahantu hatuje. None be, abandi muntu mwari mwicaranye ngaho? No? Kiretse isahani nari ntumye ko gusa y'ifiriti. Vya vrai? Ah. Ikibi iwanje. Oh, nta kibazo. Nishimiye kukubona. Wamenye gute ko ndi ngaha? Mbese uza ubona imbwa iyo bigwa ahantu hari amaguru? Ni nkuko ntohererwa nawe. Oh, muri ino minsi usigaye uzi imigani, usigaye undenze. Ah, zari zo firiti nawe. Yego. Wow, gisa neza cyane, ni ukuri mukora bien. Oh, Merci. Ah, sorry, nitabe telefone gato. Sorry. Allo? Muvugane, vugana n'uno muntu. Allo, umeze neza? Ya, muriko muvugana n'umwamikazi, bro, turasubira. Yego. Barabakoze ku kazi ariko barambwira ndabarubwira amafaranga. Hama appétit. Ah, ariko no, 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 no. Ariko sibyo. Wow. Baume, Ya. ndibaza ngira ngo wanzaniye ivyabo. Hari utubi tubi tubi, niyo mpamvu ntakuzaniye. Usigaye watwenze. Hari ibintu bibi bibi udandaza. Ya, ni ukuvuga ngo we ndazi ivyamukunda, okay, ndazi n'imiwukunda. Mfise uduwi tubi tubi. Okay. Okay, ntacyo bitwaye. Hama amakuru yanyu nayo? Ndabona ashebewe, ntagomba no kuvuga. Oya man, je ndavuga gusa hari byinshi bimbakiye ku mutima, nico gituma ubona umengo yatuje sana. Okay, ni mu ivyo bishasha. Hama nubwo ntabazimanye, sinzi n'umugore ko ari hari. Tony. Na. Mu by'ukuri burya hari ibintu umuntu ashobora kubona akabyirengagiza, n'ibindi bintu umuntu ashobora kubona akavuga ati kino kintu nigeze kukimbwira umugenzi wanje. Sawa. Tony. Na. Nagomba ndakubwire kino kintu, nubwo bitandaba, nubwo ngomba kwidumba mu bugari butagira isosi, mugabo numvise umutima wanje yuko noza nkabikubwira. Sinagutahuye. Yes, uraza kuntora mu mwanya. So nagomba ndakubwira ko isahani wowe ururirako hari undi muntu ahora arirako. Ikindi naco, isosi, ni ukuvuga ngo hari umuntu ajya isosi ya mbere, wowe ukajya irojorojo. Ya. Aho muri make nturamutahura? Wapi, sindamutahura. Mbeza rero yashatse kubwira yuko umugore wawe hariho uwundi muntu, uwundi mugabo hanze basigaye bavyumva kumwe. Uti ngo? Ko nyene wumvise. Tony, nta kintu kibabaje nko kubona wewe uko umeze n'ukuntu ungana, yari couple fana, nkavuga ati oh, na jewe mu rugo rwanje bizomerwa, kuko wewe ufise ubwirabure nka koka, umugore nawe na wawe nawe afise inzobe nka orange. Mu yandi majambo ni ukuvuga ngo mwari koka na orange. Mugabo nagomba ndakumenyeshe yuko birirwa bamupompora umugore wawe. Wapi, baume abisi ndabazi, ntagateranye ndabazi. Umviriza, umviriza Tony. Shebe. Umviriza gato. Sibyo, ivyo niba arivyo byabazanye, nimubwire ibintu vy'akazi, mureke kumbwira ibintu vy'umugore wanje. Umugore wanje ngo baramurya. Uri umuryango, sibyo? Uri mwene wacu kandi uri umugenzi twemera. Ubu ho umugore wari ngaha? Umugore wari ngaha? Yes. Umugore kuba yoba atari ngaha yoba yagiye gusuma. Sawa, wamutumye? Urazumviza nakubwira, uretse ko je ngurira kw'ibarabara. Ndabizi. Okay. Umugore wawe uretse ko ndamuzi cane gose. Mani, nta kintu kibabaje nko kubona ngero uri boga ya ko ngero uri kikaba cyiza, mukaba umugore wawe akagera kurundira n'agahungu ka brother. Ndakubwira ikintu kimwe, irukana ujya umugore wawe amana amazi. Bawo mviriza, nimba ivyo arivyo vyakuzanye ngaha mu rugo iwanje, mvuze ati out. Wowe uremere kuza uradumba mu bugari abandi baba bamaze kudumba. No, bawo mviriza, bahungu, nababwiye niba mukeneye kunyahukanisha n'umugore wanje nimufate. Fine, okay, fine, okay, fine. Nabyo byubwa nuko amaso atukuye, hari umunsi ayo maso yawe azotemba kwa masozi, ntuzomenya yuko baume icyo yakubwiye nico. You regret it, uzokwicuza. Nicuza? Ushitunga usha umugore. Baume, ivyo warubizi. Baume, ndakubwiza ukuri Baume. Baume, ndababara Baume, nuko maudogo Baume. Baume, ndiko ndababara Baume. Irukana ujya mugore wawe. Ubabara, umviriza, ubabara utababara, jewe Bidisoni siniko nirukana umugore Tony, jewe bahungu. Uri mu gacupa ka fangasi. Nabi. Mana tugende. Uri mu gacupa ka fangasi. Nimugende. Uruboro gare mugabo. Wabonye ivyo abantu. nivyo vyari vyabazanye iwanje. Uriko uranyishura? Oya, sindakwishura. Ndabireba. Sindakwishura pe, sindakwishura pe. Se ndabireba. Ah. No. Ci so. Sukari. Okay. Amabe. Nizere yuko uno munsi uzanywe n'ameza, utazanywe no kuntunuriza umutima. Sijya musi ukuntu wambabaje ariko. Aho baje kubereka. Ariko urazi nawe amajambo wambwiye. Okay. Ndakuzaniye inkuru nziza. Oh, inkuru nziza. Inkuru nziza. Ah, no. Ah, No, bebe, no. bebe, Uraza kujya bebe. none nturamenya n'iyo nkuru. Oh, inkuru nziza. Haje inkuru nziza. Ndagutagatisha. No. Ndabigusiga mu maso. Chéri. Cengira anife. Anife. Okay. Inkuru nziza. Yeah, Inkuru nziza ijyana ni bifiriti. ni bizu. Kama chéri. Oh. Ibyo wambwiye narabikoze. Namaze guheza. Ushaka kumbwira yuko ka karozi nimba ari akarozi kandi wagakuyeyo. Mbega, namaze gukora icyo umutima wawe wifuza. Nizere ko ugiye Okay. Félicitations. Gusa be hari iyindi ntambamyi iriho. Ntambamye. Be ntushaka wowe ko tubana duhuza twumvikana dukundana, sibyo ukeneye? Dusanzwe duhuza, icatuma tudahuza nibyo mwana n'ibungenge. Ubu rero namaze kumukora. Be hari ikindi kintu kituvuye mu maso, uzoca ubaho neza nanjye mbeho neza. Be urazi yuko ndagusize mu nzu ko wansabye ngo tubane nk'umugore n'umugabo, umugabo w'uwawe ashobora kukwica cyangwa ejo akanyica. Ibyo urabizi? Mu gishingo akiri kuri ino si y'abazima ntidushobora kubana amahoro. Ushaka ko ndamwica? Ariko icyo mvuze gitangaje ni giki? Nshaka kapfa. Mara wabonye ikibazo twama ndakubwira hajya, nubwo twari kugira gute, hajya ni nko kuronderera amata munsi y'amatako y'igihuri, ukarondera ayo amata. Uko no kuri niyumva sana, sinzi wabwo icambo cyawe kweri bamuze mu gicupa. Hajya bamushize mu gacupa gato y'akafangasi. Uko no kuri kuko byakora nta byaziye. My friend, reka tumureke azicuza. Azobimenya, umva azogenda kubitahura yaratevye. Barundi yamaze ngo kagafa kaburiwe ni mungu. Mu yandi majambo, ubu ingene tumuhanuye ntatwumve, azicuza. We mureke azorogreta. Azobibona mu nyuma kandi azobimenya yace. Brother, tugenda nirabe ko nitangira pasteke zanje. Iyi mpuzu yashishe ngaha mu nzu gute? Ko nzi madami ata mpuzu nk'indi igera ndamugurira. Mbehoho ubu Thierry we niwe ninde? Ngo Thierry visi Esther turemerana for love. Narinjiriwe sinamenya. Reka maye mpamagare madame ndamubaze. Madame Esa Sheri. Why? Esa. Ah, nibiki guma mpamagara ni wewe. Reka bafise ibindi bintu mba ndiko ndakora. Barira. Ubu sigenda guhamagara ukanyitarisha kagaye? Unyitarisha amaguru nk'imbwa. Hari nariko ndakora hariya mu gikoni. Hari nariko ndakora hariya mu gikoni. Hamashe. Reka iyi mpuzu bari bayitekenye ahubwo naguma nca ndayitwara kwa nyene. Niwe ndayitwara. Ataco ndavuga utanga kuvuga ngo iyi mpuzu. Be erega iyi mpuzu si iyiwanje. Guma ndayishire nyene ahubwo yimereye natevye. She si iyiwanje. Urumva ni wa muhungu umwe hariya kw'ibarabara. Yayima ndayishira umusheri wiwe. Ivyo ariko bibazwa nande? Reka sheri niko nahise bitanda n'ukuri naguma nca ndayimushira mbe mu gikoni. Hariya kwa Estera. Nta misoro ufise. Ku Kuva ryari we wamye utwara amahuzu kwa ba Esther? Hariya kwa ba Esther, abo ba Esther uri kurambwira ni bande? Ntazi jewe. Mugenzi mushaka No! Basi Wa! Mayo mbwire, iyi mpuzu yashitse aha mu nzu gute? Uko utari kurantaho. Somera. Ibi navyo ni ibiki yamwandikiye? We! Ngwiki? Mvuze ati somera aha. Mbona handitse Thierry na Esther. Ah, Thierry na Esther. Ngo baremera. Turemerana. Vuga ati turemerana. Eka chérie si yo. Vuga ati tu. Uvuze ngo. Ngiye kuri kuramura ubeze. Uri kuririza. Uri kuririza. Uri kuririza. Uri kuririza. Eh? Sinubwige si yo. Vuga ati somera aha. Somera aha. Thierry vs Esther turemerana for love. Sinubwige. Imari yanjye iracanze. Ewe. Ewe. Umviriza. Guhera uyu munsi. Wano kuri uno munota. Nino saha. Kwanza. Urabona iyi mpeke. Iyi mpeke urazi amajambo wayivugiyeko. Urayibuka. Eh? Urayibuka. Wageze ahagushimye. Isahani ngira kikarira kuwundi mugabo ngo Thierry. Ngo Thierry. Ewe. Ngo ugiye. Ngo Thierry. Munsi wanje. Ya. Ah. Ndabi vyamwa vyiza bisa na wewe. Bitagase nka wewe. Bisa neza. Akagahando kose nanga. Aho inoti yi. Inoti y'ibihumbi 20. Niko nizimbye amafaranga nayo mfise nakubwiye ati ikintu cyose uzoshaka nzokigukorera. Ikindi nacyo akeza karigura. Gerageje kuraba uyo muwi. Urabona yuko utagase. Kandi uyu muwi utagase hanze n'indani. Ntabwo umeze nk'abakobwa benshi usanga batagase inyuma gusa mugabo ugasanga indani badatagase. Ubu wanje aratagase bro. Ubu wanje aratagase niyo mpamvu namuzanye mu bintu bitagase. Bebe. Cyangwa icyo ushaka amafaranga ni nayo. Afise ni y'abakene. Wa desa ngana ndayifise. Amiru. No. Ariko utora cyose. Kimwe nanga. Ani desa 3 ndashobora kuyagura. Ariko rero urashobora kuza. Yose nanga. Aho yose umucumereza amafaranga 800. Nta kindi utora ariko. Raba hari vyamwa amafaranga nayo mfise. Uteyariye ni wibaza ndazoyarya. Kari mugabo amandrene n'utundrene dusosa cyane. Ndafise n'amahungo. Ni 5 gusa. Ya nta kibazo n'ubu nyine ushaka kuvuga ibyo bitwaye nta ngorane. Nubwo uvuga ukagenda urangura izo pasiteri zose nta kibazo. Amahoro y'umusambanyi. Ni amahoro y'umunyabyaha. Wavuze yuko umugabo akunda imibu nk'agakoko gakunda kuri ibi. Biriza rero binaniranye mu mpuhwi ushire mu nda. Sinibaza ko biza kwanga kurya muti uko wawunsiguriye neza, ndazi biza gukunda. Uze kuza muhira ndaguha iserenge, nongere ndaguhe n'umuti, sawa? Nta kibazo. Kuko ndashaka kubona akagabo kawe kapfuye kugira ngo nidegemvye. We ntugire ingorane, ndaza kubikora kandi ntaza kuhava. Umugore mwiza, umugore mwiza. Hano Tony. Tony. Hano Tony. Umeze neza? So nagomba ndakubwira ikintu kimwe Tony. Please, umugore wawe avuye ngana ati Thierry. Wowe ndimo ndakubwire ko bagendana. Bashoreye imiwi. Amubwiye yuko Yes, niwe nyene. None umugore wawe je sindamuzi ga Tony, ikibazo cawe ntumva. Amuhaye umuti, numvise n'amatwi yanje abiri. Baguma bagukorereko. Tony, uzova mu gacupa kafanga sijari. Yes, umugore wawe nyene niwe ashaka kukwicira. Tony. Sawa. Sawa, jena Pilato yavuze ati jenda karavye amaraso ya Yesu. Arakaraba amazi, aravuga ati amaraso ya Yesu niwe yamubaze, naje ndakaravye amaraso yawe, Imana nizokumbaza. Wishinga kuguma mu gacupa kafangasi gusa. Sawa. Ndakibwira ndakibwira ko kiguma bacinje kaguma canga. Bashaka kwereje kurongora, sinzofa ndongoye. Uwobona akagore kiwe ngene gasa neza nk'iyi miwi. Sha! Nzorongora ikigore cirabura nico nkeka kidacanamwe. Ndakubaze Thierry, uwibona ufite ingufu nyabaki yo kugendana n'umugore w'abantu? Ni umugore wawe, hari umugore wawe nagendanye. Umugore w'umugenzi ni nk'umugore w'iwanje. Uyobona ayo mafaranga ufise aragukonorora. Ubu wari wabuze agakumi wogendana nako mpaka ugendane gusa n'umugore w'abandi. Ndaguma ndakubwira tiki, nta muhezagiro uhari wo kugendana n'umugore w'abandi. Umugore w'abandi ni sumu. Tekana n'umugore w'abandi. Nimba umugore w'abandi ari sumu, nanjye ndi sumu. Muhungu. Muhungu. None sindi sumu, naye mugishingwa ndi sumu, birakwiranye. Ikindi nacyo ndakubwira, nimba wagize amahirwe yuko najya kugushorera, sawa, iri ryo bari rya nyuma ngaruka kugushorera ngaha. Shakureke amafaranga yawe arimwo n'umuvumo, amafaranga adakora neza, amafaranga ni umuvumo. Ahubwo jye muna nyumvira Imana, kubera ko Imana hereza abantu amafaranga nka mwebwe. Dore igipasiteke kirasira. Shakureke mama, shakureke. Ribi rya mbere ryo rya iri ni rya mbere niryo rya nyuma usubira kumbona ngaha. Shakureke. Shakureke. N'urutwe nka pasteke. Uraza ni murofu rwo rujya mugabo gusa. Nahandi je nubona je sinkango je. Wewe. Nukuri Imana jana gukubura. No gufungisha wewe. No gukubura je zana vyo. Zana vyo. Zana vyo ndakwereke. Nyangarakata. Mumeze gusa amafaranga yiwanyu ndakudihenga ndakudihenga. Wewe no gufungisha ugahera mugashi. Ende amafaranga je. Ende. Ende. Genda umwoshe. Genda umwoshe. Unuko gusa rugero rwawe rwiwe rutetse. Icese ufise nuko atana agakobwa ndabona mugendana. Yaba nabona agakobwa mugendana. Yaba ari jana kukujya mene yo muzuru. None ngo yaba ari umugore wanje. Sobutu wewe. Wa n'umunwa gusa. Wa n'umunwa gusa. Muguma no rugutera urupaseke mu mutwe nyemera nkayiheba mukuru kw'Imana. Mana mfasha ndabu. No rukuzinza. Ndakubwire. Ishavu ry'imbwa riherera mu murizo. Hari umunsi we tuzohubukana nivanze uzorubona. Uzongira iki? Niwibona ubwo bunini. Uzongira iki wishinga ukwega abagore babandi gusa. Yo! Yo! Buca pompo zikujya ku maso. Mu mbafu. Abagore babandi. Mayibo. Urabona? Habona ingene uno mu. Umugore w'abandi sumu. Munashorera no kunshorera shakureke. Abandi baraza kunshorera bumbafu n'umutwe nka pasteke nyene. Uyu n'umukosi unanenga iwanje. Urabona? Urashavuye kuri mugore. Bibi. Wapi? Urashaka ndabwire massage. Mwegere rero. Ndashima. Gusa ndabona ko urusha urashonje pe. Kandi akuzanira ifu. Watetse neza pe. Wapi? Kandi akubwire natetse basira. Natetse inyama. Adani nteka umuceri. Ibiharage bimukunda. Kuko uzi ko nkunda ibiharage. Yeah, sinari kubyibagira. Be please, ndakwinginze. Nafunguye ku kazi. Gute ushobora gufungura ku kazi ukibagira ko umugore yaprepare ibyiza Oya ntari. Be? Ntari ibi nafunguye ku kazi. Kamwe kuko ndapfa kukarya. Wenda zikunda n'ibyawe. Aya kamwe kuko ndagafungura vraiment. Be. Sindaguha ko ndazi kufisa amahera. Bya vraiment ko gato. Wapi? Sindaguha. So, okay, ngiye ngikoni ndagarutse. Okay, nta bibi. ikintu kimwe. Genda urondere ahantu hari amata, gira n'ingoga uzana amata. Okay. Gira n'ingoga, fata nimba ariyo jagi, umva, fata nimba ari jagi, nimba ari uzana amata, gira n'ingoga, ifyu ifyu, gira n'ingoga, apana bya bindi byawe wari ujejeta mu ibarabara. Oh my God, kandi icyo wowe Tony, umuntu arakubwira ntumve. Tony, regarde, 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 regarde rero, regarde rero ibibaye rero. Oh, Mana we, Mana, ndakweretse Tony. Mana, ndagushyize mu maboko yawe. Mana, Mana, umwakire. Mana, ndagushyize mu maboko yawe Tony. Yo nigenera uvyara umusore. Qu'est-ce que moi, uguru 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 urujyage n'amaboko ajejeta yego. Inywa nawe wowe ntuve n'ubwanwa bukuraniye n'agasura, umuntu akubwira ukanga, wagira ushikesha yo nagusengera. Nywana siyo waguze. Inywa. Inywa siyo waguze. Umuntu akubwira gusa ntiwumve. Tony, Tony, Mana, arashitse y'umukuru. Tony! Ariko ararabuka. Tony. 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 Wamenye. Tony. Tony, urazi ko wari upfuye Tony. Tony. Umugore ari Aho nyama ndamuhaye. Wese nakubwiye ko uri muri fangasi. Uriko urabaza umugore n'ibi byose bibaye kandi ari umugore wawe nyene. Bome. Yesi mete umugore wiwe. Tony. Uracyariko urarondera umugore wawe, eh? Tony, imisi yose Tony naraguhanura nk'umugenzi ukambona yuko ndi kicucu. Tony, nagomba nakubwire yuko ibi byose byabaye, eh? Ntabwo ari isangane, ni ishano umugore wawe yaraguhaye kugira ngo atakwice. Ishano, yes. Urabona uyu muwe wahaguriye iwanje, uribuka ko nagutelefone ndakubwira ati ntufungure indya, ntugire ikintu na kimwe urya, umugore waza kuguha. Mugabo wavyanse kora kujya kunywa rukiri mu gacupa ka fangasi, nubwo nari kukubwira gute ntwari kumva, eh? Tony, umugore wawe ntabwo agukunda, ntabwo agukunda na gatoya, eh? Igihe bagiye kubisoma, uwaje gusoma iyo miwe ni Thierry, nibyo byose bavugana nabumvise. Thierry wa wundi umugabo nyene twakubwira yuko wa wundi ahora gupomporera umugore wawe. Tony, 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 raba iyo tayi wawe. Tony, raba ingene wari upfuye. Tony, Tony, njya ntabwo ari umugore agukwiriye, okay? Abagore ntibadukunda, ubwo abagore bakunda mu mufuko, eh? Ntibagikunda n'agashusho kacu, isura cyangwa ubugara, babikundira mu mufuko. Ntibadukunda na gatoya. Tony, nenda gutakaje Tony, kumenyere gusa amusozi y'umugabo atemba ajya mu nda. Tony, ahantu uraba mu nda yanje Tony, maze kurira nk'iritiro ry'amosozi riruzuye mu nda yanje. Mukuru aho wopima mu ijyaga ijyaga yo kuzura. Tony, Nibiki ko zurahenzagurika ariko? Umeze neza? Ya, je ndameze neza, ntubona ko ndiko ndafungura icamwa. Ndabibona. Nowe ndo wabikuye ko nzi ko ngaha nyitari bwaje. Akanyamuneza wumva muri wewe. Akanyamuneza wumva muri wewe. Nokuri gusi hari. Ntukura hari ahantu yasimbiye si hari. Okay. Aho ni bon ko turi babiri twenyene, atawundi muntu ashobora kutwumvira amabanga. Oh. Be ikibazo nyabaka, ariko ko muje uhezagurika ni Be mission yamaze guhera. Oh. Yaheze. Mission yaheze, umugabo yamaze gupfa. Ntubona ko nayo bageni amaze kuyikura? Oh. Yapfuye. Ubu ni jewe nawe. Je nawe. Tuje kubana muri ya nzu. Oh. Be ni kuri. Ah. Gusa rero kubikora umutima hamwe umwe wanje, mugabo nibutse urukundo nkunda, nibutse ahantu heza ngira nje kuba, ko ngira ngende kuba mu mahoro, mu munezero, apana umugabo yaratahana 1000. Chéri, urumva 1000 ubu unyenduza nandura amafaranga ku meza, mu cumba uko ndabishatse. My God, amaze kudahinda sha, nikuye umwashi kw'ijosi, ubu rero ndaruhutse. Wow. Urakugorora. Ndakura ku mutwe. Ntusubire kunkorako. Uyu mwembe harimo ibiki? Ndawuti. Ayashe. Ndafise iyo no ntusubire, reka ntusubire kunkorako. Thierry wanje, ni biki ndahora kubereka kandi hageze ko Abagore b'abahemu nka wewe turabazi, turabamenyereye. Nturi umugore wa mbere ukoze ikibi icyo abandi bagore batarakora. Abandi bagore bose bama babikoze, batagira umutwe, batagira amaguru. We nta maguru ufise, nta mutwe ugira, nta n'ubwenge Be ugira. stop, ivyo uriko urambwira ni biki? Nta n'ubwenge bwawe ntiburi kunyo, buri hehe? Okay, nimba buri kunyo nawe niho buri, kuko ni mission ya jewe nawe. Ni ukuvuga nabikoze kuko ari wowe uriko urambwira ndabikore kubw'urukundo rwacu. Ni ukuvuga rero byose byarangiye, umwana naramwishe, umugabo namushize hasi. Ubu ni nkuko woza wumva ejo tugize antena, uriko uranyuma. Rero ibyo ndiko urambwira byose, ubwenge nina nini, ingo tubane sha, ni jewe ni nawe. Iyi ni chambrette y'iwanje. Nde kuba N'ahari chambrette y'iwanje bampaye indaro. What? Urya mukecuru nawe nakweretse ngo ni nyokuru, nta nicyo dupfa, ahubwo niwe yampaye indaro. Inzu iwe niriya, nanjye yampaye aka gachambrette. Ikindi naco, urabona jewe amaso yanje n'indeho yanje n'umushatsi uhishiye nka jewe, urawubona ukuntu umeze? Igenzi ubona tuberanye jewe nayo he nayo. Icya kabiri, wishe umugabo wawe, wica umwana wawe, umwana ari mu nda uramukurayo. Sawa, jewe imbobo nka jewe, umuhimbiri nka jewe, wonkorera iki? Irya nzu ntiyari iwanje, ihajya ari ku mugenzi. Reka iyo mikino. Inzu y'umujasipora ari hanze. Oya, banza urabe umushatsi ntuhishiye, ubona iyo garama noyikura he? Ikindi naco, abagore b'ibirofa nka mwebwe nimwe Imana iba ishaka kurimbura. Wayi gute ushobora guhemukira umugabo, ukamuca inyuma, ugakunda umuhimbiri nka jewe? Ese ubwenge aha namwe noryama mw'ijoro nkasanga wankereye, wica umwana, Inda iri mu nda ugakurayo, ngo urose jewe. Hey. No. Wamfashe ukava ngaho, genda ntibave banyirukanye bampaye indaro baho, genda. Ntunkore, ndaguhashura andeka n'ibiki niwondeka none ndagu Tony. Ndekura, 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 ndaguhomora. Tony, genda, umusangi wamusize mu kaburi, ndekura. Ntusubire kuncafuza n'akarere n'akamesuye. Wabona nje nambaye imikunjo niyo nari natiye. Genda ukura agase mu mwana urugo, uve ngaho, genda. Thierry. Ndakura, ndaguku kare genda. Thierry. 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 Angel. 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 Thierry. Wagikobwa, ndaguhomora. Ndagufashe. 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 Ariko niwogenda ukava ugenda iwanyu ukava ngaho.